Ini sequel ini kan sa Earth Forum, kumbaga, VP Henry, ani. Because nahiling ta ngunyan na, sabi ta ngani, nakaabot na ki Santo Papa, Laudato Si' na, kung dadahulon, nuarin pa. Sabi ko ngani, bako naman ni awareness na pigigibo ta. We are not here to present an awareness. We are here to call for an action. Ano talaga gigibohon ta? Yes, yes. Gibo na, kaya baga sabi ta ngani, kaya, nyato palan. Kaya ta. Bishop, mas bari nyato over kaya. Kaya nyato. Kaya. Kaya. No? Kaya this is a call for, ano, action word, call for action that we must have to do something if we want to save our little contribution of what we can do to our planet Earth. So, maski bako sana dakulaon na planet, sa komunidad ta sana, no? Yan, kung anong pwede ta maginibo. And nagpara-meeting kami with the OCNR, and then so eight servers, sa BU. And we also think na magpoon garo ang change of habit sa mga aki. Ang mga aki kasi, passive sana sinda pagtaraman, they could change an habit. Kita kasi, an adult kasi, medyo dipisil pa kay because you have to be very mindful of what you have to do. Nga, ano, segregation, ano nga, more, less is more, arog ka, di magpapal ka, arog ka. Sa mga aki kasi, kung inculcate to ninda, mas passive na sila mag-form ki habit. Kaya yaon po digdi, so, yaon digdi sa Earth Savers, yaon digdi sa mga sa BU, sa schools, no, that we would represent yung mga grade school, elementary, who will even tell us what to do, no, how to save, how to save the planet Earth, how to contribute something. No, especially so recycle, reuse, return, Reduce. Yani. So, bis po, refuse, return, repair. Repair, no?